kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula. Boma la Luxembourg lalonjeza kuthandiza msasa wa anthu othawa kwawo wadzaleka m'boma la Dowa. Ndipo manja oposa 300,000 apindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo m'dziko muno chaka chatha ndi chaka chino. Takondwa pokhala nafe. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha Malawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitirire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba yomwe yagwa m'madera ena ithe. Pempholi ladza pamene President Mutharika wakumbutsa Malawi mawu a m'Baibulo ochokera mu 2 mutu wa 7 ndi Maya 14 omwe amati ngati anthu anga atchula dzina langa ndi kudzichepetsa, ine chauta ndidzawamvera kuchokera kumwamba ndi kuwakhululukira machimo awo komanso ndidzachiritsa dziko lawo. Iyenso anatchula malemba a m'buku lolemekezeka la Quran pa sura Nuhu 71 verse 12 mawu omwe amati ndikukupatsani chuma ndi ana zomwe ndi zokongoletsa za dziko lapansi, ndikukupangirani minda yokongola, ndikukupangirani mitsinje yothirira mbewu zanu ndi kumwetsa zoweta zanu. Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira mawa lachisanu likudzali pa 6 February mpaka pa 8 February la Mulungu likudzali apeze tsiku lomwe achititse mapemphero apadera opempherera mvula yabwino. Pakadali pano wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo m'busa Alexander Kambiri wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti achitepo kanthu pa pemphero la mtsogoleriyu. Busa Kambiri wati atsogoleri a mipingo ali ndi udindo ochitapo kanthu pa nkhani zomwe zikukhudza dziko lino. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Pempho la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lakuti dziko lino likhale ndi mapemphero apadera likubwera pamene kwamveka kuti ng'amba yavuta m'maboma pafupifupi 20 m'dziko muno zomwe zikuopseza ulimi wa chaka chino. Polankhula pa pempho limeneli, wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo m'busa Alexander Kambiri anati anapempha atsogoleri osiyanasiyana a zipembedzo m'dziko muno kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleri wa dziko linoyu. Iwo anati vuto limene lili m'dziko muno ndi lokhudza wina aliyense kotero nkofunika kugwirana manja pa nkhani ya mapemphero. Uthenga wanga ndi wakunena kuti ndapempha atsogoleri a mipingo kuti tilandire uthengawu ndipo tichite tilimbikitse iwo amene timawatsogolera kuti tikhoza kupempheradi kwa Mulungu maona mtima chifukwa kungomva kungokhala ndi kuti palibe chimene chikhoza kuthandizira, koma pamene tamva kuti pabwera mawu amenewa tiatenge ndi mtima wonse ndi kulimbikitsa amene timawatsogolera ndi kuti pamodzi tipempheredi monga mwa chiyerekezo cha masiku amene akhazikitsidwa. Potiriaponso ndimanga Shehe Ishmael Ntiko yemwenso ndi wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo anati alimbikitsa asilamu onse m'dziko muno kuti atenge nawo gawo pa nkhani ya mapemphero opempherera mvula, ponena kuti nkhani imeneyi ndiyokhudza wina aliyense kuno ku Malawi. Inetu asilamu azinzanga ndauze kunena kuti uthenga umene undithu akulandire ndipo uthenga wasanyozere, uthenga ofunikira kwambiri. Tiziwisane tilimbikisane kuti lachisanu limene likubwera ali tonse tikapemphe ndithu tikatembenuke kwa Mulungu, timpemphe Mulungu kuti atigwesere mvula mu dziko muno. Mchikalata chimene ya ku nyumba ya boma atulutsa posachedwa apa chanena kuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akupempha anthu onse m'dziko muno kuti akhale ndi mapemphero apadera kuyambira lachisanu loweruka komanso la Mulungu likudzali pofuna kuti mvula yabwino ipitirire m'dziko muno ndi kuti dziko lino likolole chakudya chokwanira. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Tikadali pa nkhani yomweyi, mabanja alimi pafupifupi 14,000 akhudzidwa ndi ng'amba yomwe ikupitirira ndipo akusowa chochita m'boma la Mangochi. Poyankhula ndi MBC, mkulu woyang'anira za malimidwe ndi zachilengedwe ku Mangochi Anditani Maluwa ati madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi mafumu a Nankhumba mfumu Nankhumba komanso Jowe. Sotendazi walemba ripoti ndipo akuwerenga ndi Dave Umar. Polankhula ndi MBC, mkulu woyang'anira za malimidwe ndi chilengedwe mu khonsolo ya Mangochi Anditani Maluwa atsimikiza za vutoli ndipo ati madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi ammafumu Nankhumba ndi Jowe. Iwo aonjezera kuti mahekitala pafupifupi 37,000 a mbewu akhudzidwa kwambiri, zomwe zikutanthauza kuti matani okwana 34,000 a mbewu aonongeka padakali pano. Ngakhale kafukufuku oona mmene zinthu zizikuyendera
akupitirirabe. Mena achita experience payment kuti alipo kugwira 17,000. So for 17,000 whenever tikachita compare ndi imene timapangira produce ndiye kuti we are going to produce close to 34,000 metric tons. Imene titaluze pamene pazochokera kuzokola zonse. Ndiyeno zimene zizi zimapereka chiopsezo kwambiri chifukwa chona kuti kumangochi kunoko predominant is an agricultural district. Ulimi ndi umene umapanga drive zinthu zambiri, incomes, food security, including even trade. So zikakhala kuti no tachita experience problem ngati imene iyi, it implies kunena kuti no tikali mavuto ambiri pamoyo wanthu akuno. Malingana ndi mmodzi mwa alimi okhudzidwa mchigawo cha malimidwe anamkumba EPA a Christina Kalukusha, munda wawo wachimanga wakhudzidwa kwambiri ndi ng'amba chifukwa cha kusowa kwa mvula mwezi wa Januwale, ndipo pano akusowa chochita. Bwana mkubwa wa boma la Mangochi a Rodness Mwaka ati khonsolo iyi yakhudzidwa kwambiri ndi vutoli, ndipo apempha thandizo losiyanasiyana lopita kwa anthu amene akhudzidwa pamene khonsolo ikuganizira ndondomeko zothandizira anthuwa ndi ulimi wa mtsirira. Mwina alimi watu wathandize ndi ma irrigation technologies kuti ata malima throughout the year. Ngati office ya DC komanso kwa agriculture kuzera mu irrigation tipanga ma strategies kuti nzatu tathandize makamaka ma rain shadow areas kati kwa bwana na kumbako ndi kulongwena. Izi zikuchitika kutsatira ulosi wa zanyengo omwe inatulutsa nthambi ya zanyengo chaka chatha, omwe unasonyeza kuti maboma ena mdziko muno kuphatikizapo boma la Mangochi adzakhudzika ndi ng'amba. Padakali pano mbewu monga chimanga, soya, nyemba, mpunga ndi mtedza zaonongekeratu. President wa dziko lino Professor Arthur Mutharika ndi nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri ali mgulu la nzika za dziko lino zisanu zomwe adzisankha kuti zilandire mphoto za anthu omwe achita zinthu zapamwamba kuposa ena muno mu Africa. Mwambowu omwe amautcha Iconic Africa Honors 2026 uchitika mu mzinda wa Harare mdziko la Zimbabwe sabata yamawa pa 13 mwezi uno. Anthu ena atatu omwe awasankha ndi mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA Mayamiko Nkoloma, mkulu wa MHub Dr. Rachel Siwande ndi mkulu wa kampani yogulitsa zipangizo za ulimi wa mthirira ya Foundation for Irrigation and Sustainable Development FISID Frank Mwenechanya. Malinga ndi omwe akonza mwambowu, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Mutharika amusankha kuti amupatse mphotoyi pokhala munthu woyamba wandale mchigawo cha SADC yemwe wapambana kawiri pa udindo wa president pa chisankho kuchokera ku chipani chotsutsa boma. Cholinga cha mphotozi ndi kulimbikitsa mgwirizano ndi ukadaulo othandiza kutukula nzika za maiko a Africa. Wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg a Xavier Bettel ati akabwerera kwawo akakambirana ndi boma lawo momwe angathandizire msasa wa anthu othawa kwawo wadzaleka. A Xavier Bettel anena izi adayendera msasawo komwe anauza kuti bungwe la World Food Program lisiya kupereka thandizo kwa anthu pa msasawo chifukwa cha vuto la zachuma. Isaac Jali wafika ndi ripoti ili. Atafika pa msasa wa anthu othawa kwawo wadzaleka mboma la Dowa, wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg a Xavier Bettel anawafotokozera mbiri ya msasa wadzaleka ndipo anawatengera malo osiyanasiyana pa msasawo. A Xavier Bettel pa ulendowo anacheza ndi anthu ena amene akukhala pa msasawo ochoka m'mayiko osiyanasiyana. Polankhula atamaliza kuyendera malowo, a Xavier Bettel anayamika boma la Malawi chifukwa chopirira komanso kudzipereka posunga anthu ochoka m'mayiko osiyanasiyana omwe adathawa pa zifukwanso zosiyanasiyana m'mayiko awo kufika lero. Komabe iwo anati nzokhumudwitsa kuti anthu pa msasawo akupitirirabe kuchuluka kamba kuti panopa afika pa 60,900 malo amene anayenera kungokhalapo anthu okwana 12,000 okha. A Xavier Bettel ati akakambirana bwinobwino za nkhani imeneyi ndi boma la kwawo kuti aone momwe angathandizire dziko la Malawi, ndipo apemphanso ena akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza dziko la Malawi posamalira anthu othawa kwawo. Ndipo m'mawu ake mkulu woyang'anira anthu othawa kwawo General Ignacio Maulana Opuma wapempha mabungwe ndi anthu osiyanasiyana kuti athandize, atikamba kuti pofika mu Juni chaka chino bungwe limene lakhala kuthandiza kwambiri la World Food Program WFP lileka kuthandiza kamba kuti lilibe ndalama. Pofika pano bungwe la WFP World Food Program
limapereka $12 kwa munthu wina aliyense pa msasawo, yomwe ndi chimodzimodzi 21,000 kwacha pa mwezi kwa anthu oposa 57,000, ndipo ena amene angofika kumene amangowapatsa chakudya. Pa msasa wa Dzaleka pali anthu oposa 60,000, makamaka ochokera ku Democratic Republic of Congo DRC, Rwanda, Ethiopia, Sudan, Uganda mwa maiko ena chabe. Panopa chiwerengerochi akuti chikunka chikula kamba kuti anthu oposa 300 amakhala kufikabe pamalopa mwezi wina uliwonse, pamene ana oposa 200 akumabadwanso pamalopa mwezi wina uliwonse. Isaac Jali, MBC, Doha. Bungwe la Beautify Malawi Beam Trust ladi likhazikitsa ndondomeko yakagwiridwa ntchito zake ya chaka cha 2026 kufika 2030. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli Dingiswayo Jere auza MBC kuti ndondomekoyo ayikhazikitsa kumathera a mwezi uno. Mwayi mtumodzi ali ndi ripoti. Mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la Beautify Malawi Beam Trust Dingiswayo Jere wati bungwe lakhala likugwira ntchito zake potsatira ndondomeko yomwe imayambira chaka cha 2020 mpaka 2025. Iwati mwazina bungwe lakhala likulipira sukulu ophunzira msukulu za sekondari komanso ku university, kumanga zipinda zogonera msukulu za sekondari, kulimbikitsa ntchito za ukhondo komanso kusamala za chilengedwe. Magwirabe ntchito zosiyanasiyana kuthandiza ana ndi ma school fees zofunikira za maskulu ku secondary school ngakhale so college takhala tikupitirizabe kuwathandiza ana amenewo, komanso kuthandizanso nkhani ya chilengedwe, kudzala mitengo, kusamalira nkhalango. Timapanga zonsezo antipitirizabe kupanga, komanso tinamanga ma hostels ambiri, timapitirizabe kukhala limodzi ndi ma hostels amene kuwasamalira kuti zikhalibe bwinobwino, so that cholinga chathu choti malo akhale aukhondo, malo akhale waukhondo tikupitirizabe andi timapitirizabe. Pamene chikonzero chatha Ajera ati bungwe lawo lakonzeka kukhazikitsa ndondomeko yatsopano yoyendetsera bungwe ili kuyambira chaka cha 2026 mpaka 2030. Iwati ndondomeko yomwe ikhazikitsidweyi ipereka mwayi opanga maubale ndi mabungwe ena pogwira ntchito zolimbikitsa umoyo, ukhondo komanso kusamala chilengedwe. Pano tapangasono masomphenya ena chilinganizo china choyamba 2026 kufika 2030, ndio tupazaka zinaso 5. Imeneyo ndi dongosolono loti kodi tipanga chani, ntchito zathu tipanga chani ndi chani, masomphenya athu tikwanilisa bwanji, imene tikuti ngati strategic plan pa chizungu. Ndi masomphenya amene watakhazikitsa pa 27 February chaka chomwe chino, zonse tikhala tikulongosola bwinobwino kwa mtundu wa Malawi amene afuna kuti apange ubwenzi ubale ndi Beautify Malawi. Bungwe la Beam Trust nakhazikitsidwa mu chaka cha 2014 ndi mayi wa dziko lino Profesa Mutharika, ndi cholinga chofuna kulimbikitsa kuti ntchito za ukhondo, umoyo komanso chilengedwe zikhale zokhazikika pothandizira kukweza chitukuko m'dziko muno. Mwayi mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchoka kuno ku MBC, tendonenso mitu yake. President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula. Boma la Luxembourg lalonjeza kuthandiza msasa wa anthu othawa kwawo wa Dzaleka m'boma la Doha. Ndipo manja oposa 300,000 apindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo m'dziko muno chaka chatha ndi chaka chino. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavior change communication to facilitate community-led transformation. From education, early childhood development, health, agriculture, climate change and human rights, we provide a platform that connects communities to solutions and partners to sustainable impact.
DBU collaborates with government ministries and departments, local and international partners in mobilizing communities, conducting advocacy and awareness campaigns. We also produce high-quality radio, TV and online content to engage, inform and inspire action. Join us by calling the following during working hours: +265 886 074 521 or +265 997 422 668. Email dbu@mbc.mw or visit any of our regional offices in Area 4 Lilongwe, Mangochi and Kaningina Studios in Mzuzu. Development begins with dialogue. Get in touch. MBC, inspiring the nation. Takulandiraniso gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe lapereka belo kwa akuluakulu atatu a boma lakale omwe akwazenga mlandu ogwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika popereka kontrakiti ku kampani ya East Bridge. Omwe akuwaganizirawa ndi nduna ya zachuma yakale a Sosten Gwengwe, nduna yakale ya zaulimi a Sam Kawale komanso mlembi wakale wa mtsogoleri wa dziko Michael Nzamba. Oweruza milandu a Benjamin Chulu alamula kuti atatuwa apereke chikole cha ndalama zokwana 2 million kwa aliyense, apezenso anthu awiri odalirika ngati chikole cha 5 million kwa aliyense, apereke ziphaso zawo zoyendera komanso aziyendera ku polisi kamodzi pa mwezi. Yemwe akuyimira pa mlandu anthuwa akhumbo soko ati akhutira ndi chigamulo chimene khoti lapereka. Tinalowa li koti and koti inawerenga milandu imene akuwaganizira kuti adapalamula atatuwa, nde tikatero ndi kuti tibwerera kuti aboma akonzeke atipase zikata za mlandu ntchito yambepo. Uyu anali kalambula bwalo ntchito yenye ilutsogoloko. Tinayemba kuti chachita zatipatse foti mlandu umayambira pa chachita ndere fati zaunikire ziwiri zitatu kuti kodi chachitiyo ayilemba molondola. Tangosuzumira futi tangochiona kuno koma mmene tachioneramo chili ndithu ndi zifoko ziwiri zitatu, ndofunika kuti pa nthawi yake yoikika tikachiona muno bwino kusuzumiramo tidzathe kuwauza khoti kuti akumefe mkuona kwathu mwina apa khota ndi apa apaso akadaongola. Bwaloli lidzapitirira kumva mlandu mwezi wa mawa pa 5 March 2026. Manja okwana 341,000 pa manja 381,000 apindula ndi ndondomeko yolandira ndalama za mtukula pakhomo mdziko muno mchaka cha 2025 mpaka 2026. Mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira ndondomeko ya mtukula pakhomo a Laurent Kasinjiro atsimikiza izi poyankhula ndi MBC. Tikondi Pompi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Ngati njira imodzi yokweza miyoyo ya mayanja ochepekedwa, boma la Malawi linakhazikitsa ndondomeko yopereka ndalama za mtukula pakhomo zomwe mwa zina zikuthandiza kuti mayanja omwe akupindula ndi ndondomekoyi adzitha kuyambira mabizinesi ang'onoang'ono ndi kutukula miyoyo yawo. A Laurent Kasinjiro, mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira ndondomeko ya mtukula pakhomo, ati mothandizana ndi bungwe la Center for Social Research amalondoloza mmene ndalamayi ikuthandizira mayanja omwe akhala akulandira thandizoli. Panopa tili pa 341 koma notisuntha pamene pokuti kamalizitsa ku Lilongwe kumene tikumalizitsa kufika pa 381,000 pamene tikamba targeting tikafikira anthu 293,000 households zimene zikutanthauza kuti takwera ife ngati programu koma Center for Social amene akutipangiranso makafukufuku apadera oyang'ana mmene programu ikuapindulira anthu. Chiwerengero cha mayanja omwe akuyenera kulandira thandizoli achiwonjezera kuchoka pa 293,000 kufika pa 381,000. Thupi la malemu Esau Kanyenda alika manda mu mzinda wa Manchester ku England komwe katswiriyu amakhala.
Kuno ku Malawi, bungwe la Football Association of Malawi linakonza mwambo onetsa mwambowu pa bwalo la masewero la Bingu, pomwe anthu osiyanasiyana anafika kutsatira mwambowu. Pomloka akufotokoza. Pamwambowu panali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo nduna ya zamasewero a Alfred Gangata. Poyankhula pamwambowu, a Gangata anayamikira bungwe la Football Legends Association kamba kokonza mwambowu, omwe ati wapereka ulemu kwambiri kwa malemu Esau Kanyenda komanso akubanja. Ndunayi inalangizanso osewera mpira wa miyendo achisodzera kuti atengerepo phunziro pa moyo wa Esau Kanyenda, yemwe ati anali odzichepesa komanso wokonda dziko lake. Mukudziwa Esau ndi munthu mmodzi amene wathandizira dziko lino kuti lipititse patsogolo nkhani ya masewero, ndi chimene chifuna ngati boma lidzakhala mumamo. Mawu ake mkulu wa bungwe la Football Legends Association Chimkaluwa wayamikira anthu onse omwe anabwera kumwambowu, atipoti achita chinthu cha ulemu. Akaluwa ati kudzakhala kovuta kuyiwala ntchito za Esau Kanyenda, yemwe ati wachitira zambiri dziko lino. Unali mwambo wa pamwamba komanso befitting that is a farewell ya legend. Yeah, so tiwena kwathokoza onse amene abwera, onse amene akuonera pa kanema, komanso akubanja amene tinawo pano. Esau ife timusowa, tikumusowa kale chifukwa cha ma leadership ya skills ache. Munthu amene timati tikakhala anali ndi mtima onena kuti no osazikonda oyang'ana zanzake. Ati kwa association kwathu tikozanena kuti no tathyoka kumane ndi chiwonzero cha Mulungu mmene wakonzera. Esau Kanyenda anamwalira chaka chatha pa 2 Disemba atadwala matenda a kansa ya chiwindi. Pomloka, MBC, Lilongwe. Mzimu wawo uuse mumtendere. Nkhani imeneyo tafika hapa mtsiriziro pa nkhani zathu mwa uno, koma tisanasiyane na inso mitu yake. President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera popempherera mvula. Boma la Luxembourg lalonjeza kuthandiza msasa wa anthu othawa kwawo wadzaleka m'boma la Dowa. Ndipo manja oposa 300,000 apindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo mdziko muno chaka chatha ndi chaka chino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Arthur Chokoto, tikufunani tsiku lopambana. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavior change communication to facilitate community-led transformation. From education, early childhood development, health, agriculture, climate change and human rights, we provide a platform that connects communities to solutions and partners to sustainable impact. DBU collaborates with government ministries and departments, local and international partners in mobilizing communities, conducting advocacy and awareness campaigns. We also produce high-quality radio, TV and online content to engage, inform and inspire action. Join us by calling the following during working hours:
+265 886 074 521 or +265 997 422 668. Email dbu@mbc.mw or visit any of our regional offices in Area 4 Lilongwe, Mangochi and Kaningina Studios in Mzuzu. Development begins with dialogue. Get in touch. MBC, inspiring the nation. Umata kunyuze kandi mramwako. Umata